apnú se an focloir.ie béla gailge tá well siad first a gailge tá tíhirróg sí má ansásta é cheola go hefiúlinn chat fanúna os cód slúach go mór ach sé bhd íontach faoin apnú se nach daíon éon cheangal idirlín má tá tú i ggéar a gail sa tód ag ocail cínsnú ggéar amachhfuil focail cíns fidinscnach nó bainscnach sé bhd is fear faoin app se ní léon cheangal idirlína testáil agus baitú an hiocht ar a bhocail in gailge tóhait. Inistring faoin atmos an seo inniu leis na daine óige agus an crack a bhíon saoin ag an Oireachtas. Ar go berála métíocht ag an Oireachtas agus fiún seo réid, bhí meint réideach sú mé cumartas be agus bhí na slúite lochaid, hín teach lán go béal agus tá muid a caiint an teis bhicléin ar ghaaltaí óga faoi 8 mbliana déagais. As i rísin se tranú na chulagan ag léasta suas mar fócaí mar idirgurín chulahort tá sé íontach tá ansplódar bainslób agus siad a heíonn ag an Oireachtas. Leis dul concrén an óhéamh an technoliaachta de agus óhéamh an Oireachtas. Céir a ceapan tú héin faoi agus an fios bhfuil talcaí ar an ghilge fiú go maiid. Well tean bhd faoin technoliaach na helína níl me íontach aige sin, mar cloisiim na caint faoi Snapchat agus Periscopes agus chohort mar sin níl me súchan dáta fearir ar na bhdí sin táidrám coolla cehead a éis sin aráite nach cuma faoi sin. Sean bhd is fear faoin Oireachtas na go mín deise daoine casla na chéile, daoine nach bhecinn tú cheán na bliana casan tú lobann seo ag an Oireachtas agus mar dís me tá bhaidí smú daoine óga tíocht timppla agus is brán bhd sin. Is Mr. Philip O'Callagh agus sás bailach léime. Is Mr. Kimney Moy Lina agus sás bailach léime cuma. Is Mr. Níos na Gay agus sás Moyome. Is gifin am líos gáda i gárna bhí céalaí den sco ar siúil tá caiidán in is. Is Aoifes Misha agus is Shoshayan agus is as bailach cléimmuid bailach géin. Just rinnemuid ar smidgeon liú is zippe agus is qualínímuid ó is calling muid a hánig machas home mental home